怎么带上啊？大家有什么在？哟，大家，今天我们是新的一天，要来做鸵鸟，所以我们穿红红，乱走吧。OK， 我们在一个 park。Moltres，Oh my gosh！ 哇哦，它的 CP 是接近卢吉亚 ，Alright。哈哈哈哈！现在我们准备要进去打 Moltres 了，我的水team的 leader 是Rhydon， 他不是水啊，可是他是石头啊。Moltres 也是很怕石头，石头应该是城市啊，因为它又飞又火。Yeah， 现在是30秒，我们准备进去打 Moltres， 我们会不会在第一个 raid 成功能够抓好 Moltres？ 因为我只有一个 raid。Moltres，Let's go man。 Yeah， 哇，全部给了多少啊？只我一个 Rhydon， 快快 Stone Age bounce。我打了多一个还不棒 ！Yes, come on! Oh yeah! Easy. Alright， 是紧张的时刻到了。我只有一个 passport， 如果今天没有做到是。对，我要翻我的脚。我12个 Golden Raspberry 哦，我还没有看清楚，刚才我拿到。看到问。看 replay。我们有7粒球吧，7粒球吧，有点危险。Oh my gosh， 1800 CP， 1800。我们看一下它的这个 AR。我也飞啊！哇，在森林里面出现。哇，好美。OK， 我们先给它吃一个 Golden Raspberry。很远很远。很远啊！哇，它的火。 我们死不了。Alright, great throw。我趁机插我的 screen 一下，因为这边下雨这一点。Oh my gosh, it broke free。啊 ，come on, come on, Moltres。OK。Oh no， 他们抓到了。 还剩5粒球，5粒球。Moltres， 哇老诶！啊，飞掉啊，死龟！ Okay, nice, nice. Please. Oh my gosh.完了。Moltres Clarence 抓不到了，剩我3粒球。Alright, great throw, great throw. Please. 我做不到，我要等明天了。还剩2粒球。很多人做到了，对。Damn it, damn it. 我们等他下来。他飞很远，他飞很远，他一直飞。 OK， 我觉得没有贵也可以做到了，我3次是 ，Yes， Oh yes yes yes， 啊，记得 Yes yes，Oh my god。
我没有。 Yes, I'm sorry, Clarence. Moltres. Yes. 因为我 miss 2粒。哇 ，Fire Spin 跟 Fire Blast。我的 replay 我 miss 2粒。Oh my god. 我的 screen 下。IV 高哦，这只。Oh my gosh, Moltres. Fire Blast. Yes. First rate, first catch. I'm sorry. It's okay. 你要加油吧。你要等明天了。所以你看我们的 Pokédex， 哦，2只鸟插中间145的 Zapdos。 这是我们要的，我们放在把底。我们 Instinct 啊，我们 Instinct 的鸟，等着那只，就是下星期才会出现。我们看我们得到的 reward， 有2个 Fast DM， 2个 Chest DM， 48粒 Rare Candy， 我们过后才打算看要用在谁的身上。哟西，大奖什么在上？今天我们来到了 Zapdos 终于出来的第一天，我跟 Clarence 又来抓了。对，我很害羞，我们要放在旁边。蛮多人的，看就在放手。OK， 进去啊。原来不是。他打我不是很痛，因为他是 electric， 他打不到。哎，我单的不打得到的哦。可是明显哦。哇，没有在高手的呢，哇，很棒，这可以打进去。我们第一次打到 Zapdos， 哇哦！还没有抓过，你们开始抓啊？没有，我们飞进去。好，我这边进去来，我进去啊。啊，我们2个都飞进去来。啊？好，他出来就进去了，我们rejoin啊。打赢了，现在9对9。要进去啊！啊，要进去啊，rejoin。关键呢，他们进去了，能够，已经可以回去啊？出来。Oh no！ 打不了，没得不了，已经没得不了。我们是已经出来了啊。关掉了，关掉了。Alright, it's time. 你也是这样，你也是这样回转啊。哇，这个3左3右的哦。他还是给你有点累，有点累。还可以在，就是替你出来不了，还是替你出来。Shit. Zapdos. Okay, great. Yes! Pikachu! What the? Nice one. Yeah! Zapdos! First rate, first ball. It's my time. Zap Cannon and Charge Beam. Nice! Oh my god! Oh yeah! 太好了 Oh my god！ 终于捉到了，火鸟5次捉不到了。这个我们2个的第一粒球抓哦。This is amazing， 因为我们是 Team Instinct。Yeah。现在我们在一个 playground second round。我们来 break out 来玩单球。
很多人开心。Ya no la lo mire. Ya no la lo. Oh yes! Oh Yes! Yes! 闪开！耶，我们有第二次的。第二次 on the way on the way。没有，你抓不到的。耶！啊，你啲幾頭衣佢哋流乜？咁啊，叫佢哋學他不如叫我。我們講Pokemon 群英會。好，拜拜。拜拜。耶，我們可以放工了，因為我們之前抓2次，哇。